Awe nos ta recorda cu 48 aña pasa, pa prome biaha, nos bandera a wordo hisa den Stadion Guillermo Prospero Trinidad, e tempo conoci como Wilhelmina Stadion. Y mesora despues nos himno a wordo toca pa prome biaha. Permiti mi bay un tiki den historia. 48 aña pasa, na aña 1976, ora cu Gobierno Insular di Aruba a tuma e decision cu dia 18 di maart ta bira nos Dia Nacional, esta nos dia di nos himno y nos bandera. Pasobra Betico Croes, den feliz memoria, den cuadro di su vision pa concretisa e deseo di nos pueblo, a mira den introduccion di himno y bandera simbolonan importante y determinante pa logra trece union di nos pueblo. Un union cu a fortifica mediante pensamento cu tur esnan cu a nace aki y tambe esnan cu no a nace aki, pero a haci di Aruba nan hogar, ta Arubiano. Y pasobra un pais sin su bandera y sin su himno, ta un pais sin destino.